Helo na a chroeso i Cymorth Cristnogol yma yng Nghymru. Da ni ar fin cychwyn Wythnos Cymorth Cristnogol unwaith yn rhagor, ond fel da ni'n gwybod mae'r wythnos yn gorau bod yn wahanol iawn eleni oherwydd bod ni gyd wedi cael yn cau i mewn. A mae yna bob math o syniadau da ac anturus yn cael ei cyflwyno o gwmpas o wlad a phobl yn codi arian mewn gwahanol ffyrdd i'r arferol. Ac hefo fi heddiw mae Catrin a Wes Evans sydd yn mynd i wneud un tasg arbennig iawn i godi arian. Dydd da i chi'ch dau, ella medar Catrin gychwyn drwy ddweud wrthai be yn union ydy'r dasg gyda chi am ei gwneud. Da ni am gerdded o'r tŷ i fyny i uchder o 800 troedfedd. Da ni byw ar allt, a wedyn mae'n hawdd i ni fynd i fyny. A da ni'n mynd i wneud hyn bob dydd o ddydd Llun tan dydd Sadwrn yn ystod yr wythnos. A faint o bellter ydy hynny felly, Wes? Mae o cwta milltir ydi o, kilometr a hanner cwta, felly. A mae'r ychdwr, fel Catrin yn dweud, yn 800 troedfedd. A mae o'n serth oherwydd yr pellter byr a'r ychdwr yn ei wneud o'n serth iawn. Yn cychwyn o'r tŷ, yn cychwyn i fyny all, yn ddi-stop i fyny i 800 troedfedd. Ac i wneud o i fewn yr awr mae'r llywodraeth yn ganiatáu i ni fod allan mewn gwirionedd. Oeddwn ni'n mynd i ofyn ydych chi'n cadw at y rheola, ond da chi di atab y cwestiwn hwnnw i mi. Lle mae'r daith yma'n mynd â chi felly? Beth ydy'r llwybr da chi arni hi? Wel, mae o'n ffordd efo gwynab tarmac, rhan helaeth o'r ffordd. A wedyn fydda ni'n troi i ffwrdd ar lwybr i mynd â ni fyny i tir mynyddig mewn ffordd. Mwyn cwblhau yr 800 troedfedd sydd yn anodd ei wneud yn fel arall. A os gynnwch chi ryw nod ariannol faint ydych chi'n obeithio i godi? Wel, y nod o'n i wedi rhoi un hunan ar tudalen Just Giving oedd 750. Ond da ni dros 900 yn barod. O reit, mae hynny'n ardderchog. Hwna'n newydd da iawn. Mi rown ni y ddolen i'r tudalen Just Giving ar ddiwedd y fideo i chi hefyd, jyst rhag ofn allan ni gael dipyn bach mwy o arian i chi. Gai ofyn i chi cyn i ni gloi, pam da chi'n dewis codi arian i Cymorth Cristnogol yn ystod yr wythnos fel hyn? Wel, fi sy'n trefnu fel arfer hel o dydd yn Llanfairpwllgwyngyll. A bob blwyddyn byddwn ni allan bob nos yn hel. Felly oeddwn ni'n teimlo bod rhaid i ni wneud rhywbeth leni hefyd, fel bod yr wythnos yn dal yn cael sylw, a bod ni'n wneud yn gorau i hel, falle ddim cweit gymaint a da ni'n arfer hel yn Llanfairpwllgwyngyll, ond da ni'n gobeithio byddwn ni'n wneud yn dda. Wel, da ni'n ddiolchgar iawn i chi am yr ymdrech ac yn hynod o ddiolchgar am yr arian byddwch chi'n ei godi. Dwi'n eitha sicr bydd o'n mynd at achosion da iawn o amgylch y byd. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno hefo fi heddiw. A dymu'n nodau gorau i bawb sydd yn gwneud rhywbeth ar gyfer Wythnos Cymorth Cristnogol yn ystod yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi i gyd. Hwyl fawr.